Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Бзылъхугъэм пшэрыхь хущанэр, дунейгъэдахэхэм я махуэщӏыр щагъэлъэпӏащ хэгъуэгум и дэнэ къуапи. Гъэбзэрабзэ уи анэбзэр. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал университетым и хэщӏапӏэм щекӏуэкӏащ анэдэлъхубзэхэмкӏэ Урысейпсо Федерацэм олимпиадэм и финалыр. Ерыщыгъэр щыгум ухуэзышэр. Хэгъуэгупсо зэхьэзэхуэхэм текӏуэныгъэр щызыӏэрагъэхьащ Али-Бэрдыкъуэ къуажэм щылажьэ Нарт бокс клубым и гъэсэн цӏыкӏухэм. Мэрем къакӏуэм ди къэралым и политикэ къэхъукъащӏэ нэхъыщхьэ дыдэм зыхуегъэхьэзыр. 1191 илъэсым Урысей Федерацэм и Президентыр хэхыным и пэ къихуэ лэжьыгъэшхуэр и кӏэм ноблагъэр мы тхьэмахуэм. Агитацэр щагъэлъагъуэ щыхъуну къэнэжар мы махуитӏыращ, нобэрэ пщэдейрэ. Махуэкур, мартым и пщыкӏуплӏыр, хэхыныгъэм теухуа бзэмкӏэ жыпӏэмэ, агитацэхэр щиуха кандидатхэр щэхуу ӏэ ӏэтыным щыпэплъэну махуэщ. Мартым и пщыкӏутхум, пщэдджыжьым сыхьэтыр им, хэхыныгъэ комиссхэм я бжэхэр щыӏуахыну пӏалъэщ. А ӏуэхугъуэм дауэ екӏуалӏэрэ атӏэ Хьэбэз районым и щӏыпӏэ комиссхэм ящыщ зыр? Выборхэм хуабжьу зыхуэдгъэхьэзыра, ди тхылъымпӏэ бгъэхьэзырыну хъуар зы къэмынэ дгъэхьэзырауэ, нобэ абыкӏэ ди ӏуэхур зэтеубыдауэ зэтету щытщ. Ди къуажэм минрэ щиблрэм нэс хэхакӏуэхэр дэсщи, ахэри хьэзыру выборым къызэрекӏуэлӏэным хуэдэу хуэхьэзыру ара зэрыщытыр. Выборыр щекӏуэкӏыну махуищым нерабочэу дэсу щытынухэщи, пари зыри зэран хуэмыхъуу, выборхэр тыншу в штатном режиме жыхуиӏэм хуэдэу дахэ цӏыкӏуу щекӏуэкӏыну ара зэрыщытыр. Комиссэм цӏыху дапщэ хэт, Альбий? Комиссэм нобэ цӏыхуибгъу хэтщ, цӏыхуибгъури ящӏэныр яцӏыхуу апхуэдэу гъэхьэзырауэ щытхэ. Кандидатхэм я сурэтхэри зыфӏэтлъхьэну информационный щит жыхуиӏэм дей ахэри фӏэлъу щытщ, аргуэру выборым къекӏуэлӏэну цӏыхум ицӏыхун хуей стенд хъыбархэр, стендым еплъмэ, выборым ехьэлӏауэ голосовать зэрищӏынри, щӏищӏынри псори зы къэмынэ информационный стендым наӏуэу кӏэрылъу апхуэдэу щытщ. Мартым ейм бзылъхугъэхэм я дунейпсо махуэр дэнэкӏи щагъэлъэпӏащ. Урысейр зыщыгугъхэр жыхуиӏэ Урысейпсо жылагъуэ организацэм и республикэ къудамэм, КПРФ-м и республикэ комитетым, Къэрэшей-Шэрджэсым и бзылъхугъэ зэгухьэныгъэхэм жэуэ Адыгэ-Хьэблэ куейм щрагъэкӏуэкӏащ апхуэдэ зы гуфӏэгъуэ зэхыхьэ. Гуфӏэгъуэм кърагъэблэгъат лэжьыгъэкӏэ къахэжаныкӏа бзылъхугъэхэр. Ахэм яхэтт сабий куэд зиӏэ анэхэр, СВО-м щыӏэ сэлэтхэм я анэхэр, егъэджакӏуэ-гъэсакӏуэу, нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэ зэхуэмыдэхэм илъэс бжыгъэ куэд хъуауэ пэрыт бзылъхугъэхэр, волонтер зэщӏэхъееныгъэм хэтхэр. Дыкърагъэблэгъа си къуэм щхьэ Беджыров Руслан Юрьевич СВО-м щыӏэти, илъэситӏ мэхъу, ещанэр йокӏуэкӏ. Награждать ящӏа за Суворова, за отвагу. Зы къуэ цӏыкӏу иӏэ, илъэсищрэ ныкъуэрэ мэхъу. Сабийхэм трагъэу. Сабийм мамэ, папэ звонить хуэщӏ, мамэ, папэ къищӏа. Мис ахуэдэрыхэ сабийр постоянно. Къикӏкъым махуэ къэс, но зэ къыщикӏым дей къет, мамэ, псори хьэлэмэт, сыузыншэ, уэ дауэ ущыт? ӏуэхугъуэр ирагъэкӏуэкӏ республикэм щызэхэт КПРФ-м къыбгъэдэкӏыу Къэрэшей-Шэрджэсым и парламентым хэт рескомым япэ секретарь Бытаев Кемал, Урысейр зыщыгугъхэр зэгухьэныгъэм и унафэщӏ депутат Михайлович Муратхъан, Къэрэшей-Шэрджэсым и бзылъхугъэ зэгухьэныгъэм и унафэщӏ Барлаковэ Маринэ, Нэгъуей театрым и лэжьакӏуэ Туркменов Адлер сымэ. Ягъэлъапӏэхэм я цӏэ къраӏуэу щыту ӏэгу зыхуеуахэм яхэтащ Карачаевск къалэм щыщ гъэсакӏуэ цӏэрыӏуэ илъэс бжыгъэ куэдкӏэ Дыгъэ цӏыкӏу сабий ӏыгъыпӏэм и унафэщӏу куэдрэ лэжьа Семеновэ Любэ сымэ. Зи цӏэ ираӏуа бзылъхугъэхэм апхуэдэ къабзэу яхэтащ дохутыр, егъэджакӏуэ жыджэрхэр, Къэрэшей-Шэрджэс телерадиокомпанием и директор Казиевэ Светланэ, Урысейр зыщыгугъхэр организацэм хэт, Къэрэшей-Шэрджэс телерадиокомпанием и лэжьакӏуэ Шуштаевэ Лилэ, публицистикэм и журналист нэхъыжьхэм ящыщ Савенкэ Ольгэ, адыгэ редакцэм и корреспондент Къардэн Заремэ сымэ. Шэч хэмылъу иджырей жылагъуэ жыхуэтӏэ, обществэ жыхуэтӏэм цӏыхубзым, бзылъхугъэм мыхьэнэшхуэ дыдэ щеубыд. Бзылъхугъэм къыӏэщӏэмыкӏа, бзылъхугъэм и куэщӏым къимытэджыкӏа цӏыху япэрауэ къэхъукъым. Джэдыкӏэ цӏыкӏунитӏэра къызэрылъэтыкӏыр бгъэшхуэр, нэхъ тэмэму жыпӏэмэ. Абы ещхьыркъабзэу цӏыкӏунитӏэ щымытауэ ин хъукъым, а псор зи фӏыщӏэр Алыхьым и нэужькӏэ цӏыхубзра. Бзылъхугъэм нобэ мыхуэдэу жыджэру мы флъагъуу хъуар нобэ зыкъэмынэ цӏыхубз моуэ нэхъ жыджэру къыхаха защӏэ. Абы сызэрыхэхуари си гуапэ мыхъуу къанэкъым, ауэ шэч хэмылъу цӏыхубзым и ӏэщӏагъэм, и лэжьыгъэм нобэ куэд елъыта. Бзылъхугъэ жылагъуэ зэгухьэныгъэхэм я унафэщӏ Михайлович Муратхъани, Бзылъхугъэ союзым ди республикэм и деж унафэ хуэзыщӏ Барлаковэ Марини, Къэрэшей-Шэрджэсым и жылагъуэ палатэм и унафэщӏ Лешовэ Елени, КПРФ-м и рескомым япэ секретарь Бытаев Кемали къыхагъэщащ гъащӏэм и сыт хуэдэ екӏурабгъуми бзылъхугъэхэм яхь жэуаплыгъэм куэд дыдэ зэрелъытар, цӏыхущӏэ гъэсэнымкӏэ тегъэщӏапӏэ нэхъыщхьэу ахэр зэрыщытыр, а псом щӏыгъуу къэрал ӏэнатӏэ лъагэхэр зыӏыгъхэр ахэм куэду зэрахэтыр. Республикэм и мэкъумэш лэжьакӏуэхэми нэгъуэщӏ уней ӏуэхущӏапӏэхэми къабгъэдэкӏыу я мылъкукӏэ бзылъхугъэхэм къыхуащэхуащ саугъэтхэр, къыхуаӏэтащ шыгъу-пӏастэ ӏэнэ ин. Савенкэ Ольгэ, Мамхэгъ Беллэ, Аракелян Михак сымэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Гъатхэпэм ейр хэӏэтыкӏауэ здагъэлъэпӏа къулыкъухэм къыдэкӏуэу граждан щытыкӏэхэр здыщӏатхэ Хьэбэз район къудамэм гуфӏэгъуэкӏэ ирагъэблэгъащ ӏуэхукӏэ а махуэм къекӏуэлӏа бзылъхугъэхэр. Ди тезыхь гупыр ирихьэлӏащ махуэщӏ лэжьыгъэхэр здрагъэкӏуэкӏым. Феплъ адэкӏэ. Праздникым дыщыхуэкӏуэ махуэхэм и дей бзылъхугъэу къекӏуалӏэхэр ЗАГС-м гулъытэ гуэрэ еттыну дыхуейти, нобэ мис мыпхуэдэ акцие идогъэкӏуэкӏ. Сабий цӏыкӏу щӏатхами, ӏуэху зиӏэу къэкӏуами, анэхэм, анэшхуэхэм захуэдгъазэурэ гулъытэ яттыну апхуэдэ унафэ къэтхьри, нобэ къекӏуэлӏауэ хъуам мис мыпхуэдэ саугъэтхэр, удз гъэгъахэр, ӏэфӏыгъэкӏэхэр ядот. Саугъэтхэм щымыгуфӏыкӏа къахэкӏакъым а махуэм кърихьэлӏа дэтхэнэми. Абыхэм езым я лъапӏагъэр зыхрагъэщӏэжри, гуапагъэр къалэжьыжащ. Сурэттехыпӏэ гъэщӏэрэщӏа яузэдами, яфӏэфӏу фэеплъ теплъэхэр зыщытрах. Апхуэдэ къабзэуи ӏуэхущӏапӏэм и лэжьакӏуэхэм фӏыщӏэ хуащӏ. Жанетэ сыт щыгъуи укъыхуэмызэми гуапагъкӏэ укърегъэблагъэ, сыт ӏуэху уимыӏэми, сыт щыгъуи дэӏэпыкъуэгъу къыпхуохъу. Махуэщӏым, бзылъхугъэхэм я махуэщӏым техуащ махуэр бзылъхугъэу ди анэхэм, ди анэшхуэхэм, ди шыпхъухэм псоми сахъуэхъуну сыхуей. Дунейр мамыр хъужауэ, узыншагъэ быдэр псоми Алыхьышхуэм къыдит. Мамыр гъащӏэм гуфӏэгъуэкӏэ хэтыным хуэпабгъэ къулыкъущӏапӏэм къызэрыщытцӏыхуамкӏэ, Хьэбэз районым къыщыхъуа сабийхэм я бжыгъэм къобэкӏ хъыджэбз цӏыкӏухэр. Сабий 93 щӏэтхащ, январь мазэм щӏэдзауэ нобэ къыздэсым, ноби мис хъыджэбз цӏыкӏитӏ щӏэттхэри яттыжа, зы анэрэ зы анэшхуэрэ къакӏуэри дыгуфӏэу яттыжа. Сыт хуэдэ цӏэхэра нэхъыбэу хъыджэбз цӏыкӏухэм иратри иджыпсту? Мы тхьэмахуэм хъыджэбз цӏыкӏитӏ щӏэттхам тӏуми Дианэ фӏащащ, абы ипэкӏэ Лие фӏаща, Миланэ. Цӏэхэр анэ-адэхэм къызэрыхахыр езыхэм зэрафӏэфӏщ. Туаршы Жанетэ и псалъэхэм щыщӏегъэбыдэж хъыджэбз цӏыкӏухэм сыт хуэдэ цӏэ ирамытами, узыншэу дунейм гу щахуэу къэтэджынымкӏэ зэрахъуэхъур. Мамхэгъ Беллэ, Карпенкэ Викторие, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ кӏуам Къэрэшей-Шэрджэс къэрал университетым и хэщӏапӏэм щекӏуэкӏащ анэдэлъхубзэхэмкӏэ еджакӏуэхэм я Урысейпсо федеральнэ олимпиадэм и хэгъуэгу зэпеуэшхуэм и финалыр. Мыхьэнэ ин зиӏэ зэныкъуэкъуныгъэхэм хэтащ ди республикэм и куейхэм щыӏэ еджапӏэхэм къикӏа ныбжьыщӏэхэр. Феплъ ар зэрызэхэта щӏыкӏэм. Анэдэлъхубзэмкӏэ япэрей Урысейпсо олимпиадэм къыздыхах и этапым пхыкӏахэр нобэ хэтщ финал зэпеуэм. Ахэмрэ абы я егъэджакӏуэхэмрэ пщэдджыжьым щыщӏэдзауэ ирагъэблагъэ республикэм и лъэпкъхэм я уэрэдхэмкӏэ, апхуэдэ къабзэуи шэнычышхуэкӏэ гъэва шей пщтыркӏэ. Зэӏущӏэр иублащ зэхуэсыпӏэ пэшышхуэм. Къекӏуэлӏа еджакӏуэхэм захуигъэзащ щӏалэгъуалэ ӏуэхухэмрэ гъэсэныгъэмрэкӏэ Къэрэшей-Шэрджэс къэрал университетым и проректор Динаев Расул. Абы къекӏуэлӏахэр къыхуриджащ я ищхьэ еджапӏэм и дунейм хэзыгъэгъуазэ видеотеплъэгъуэхэм еплъыну. Нэӏурыт ящӏащ егъэджэныгъэ лэжьыгъэр зэрырахьэкӏ щӏыкӏэхэр. Зэӏущӏэм псалъэ зрата университетым и ректор Узденов Таусултан къыхигъэщащ дэтхэнэ лъэпкъми езым и бзэр мыхьэнэ зиӏэ и нагъыщэу зэрыщытыр. Икӏи мы олимпиадэр дяпэкӏэ ищхьэ еджапӏэхэм щыщӏыхьэкӏэ хэкӏыпӏэ яхуэхъуну ӏэмалу зэрыщытыр. Сыту жыпӏэмэ, гуманитар лъэныкъуэ ӏэщӏагъэхэм и деж балл бжыгъэ гъэнэӏуа къехъунущ анэдэлъхубзэхэмкӏэ текӏуэныгъэ зыӏэрызыгъэхьа еджакӏуэхэм я лэжьыгъэхэм. Адэкӏэ зэныкъуэкъуныгъэр егъэкӏуэкӏынымкӏэ жэуаплыгъэ зыхь бзэхэр къэтӏэщӏынымкӏэ купсэм и унафэщӏ Пӏаз Сергей ныбжьыщӏэхэр хигъэгъуэзащ зэпеуэр зэрыщытыну ӏэмалхэм. Апхуэдэу ӏуэрытхыр здатхыну пэш щхьэхуэхэр хухахащ къэбэрдей-шэрджэсыбзэм, абазэбзэм, къэрэшей-балъкъэрыбзэм, нэгъуеибзэм, урысыбзэм. Мыбы хэтыну къекӏуэлӏащ зэрыреспубликэу къикӏа еджакӏуэ цӏыкӏухэр. Хьэбэз куейм щыщу олимпиадэм хэтщ пщӏищ. Япэрауэ яфӏэгъэщӏэгъуэнт къалэ къыздэкӏуэныр. Хэт зэи къэкӏуакъым мы къалэм, хэти щыӏа, ар япэрауэ яфӏэгъэщӏэгъуэнт. Етӏуанэрауэ яфӏэгъэщӏэгъуэн еджапӏэм пэмыщӏу езыхэм зыгуэрэ щащӏэкӏэ. Япэ турым дыблэкӏа, езыхэм къащӏыфа зэуэ, щыблэкӏауэ къыщихуахэкӏэ тхылъым, ахэм нобэрей турми хащӏыхьыфын ӏэуэ къэкӏуащи, хуабжьу дащогугъ, езыхэми я щхьэ ину ӏэтауэ, дэри ди щхьэ ину дагъэлъэгъужу мы зэпеуэныгъэм, мы олимпиадэм хэтынхэкӏэ. Урысейм ис лъэпкъхэм я къэрал олимпиадэм кърикӏуахэр гъатхэпэм и етӏуанэ ӏыхьэм наӏуэ хъунущ икӏи абы къару иӏэщ илъэсиплӏым и кӏуэцӏкӏэ. Мамхэгъ Беллэ, Динаевэ Аллэ, Бостэнхэ Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Сыт щыгъуэ зэмани гулъытэ хэха зыхуэтщӏ ӏуэхугъуэщ хэкупсагъэмрэ щӏэблэр абы тету гъэсэнымрэ. Абы ехьэлӏа ӏуэхугъуэ ирагъэкӏуэкӏахэм къыдэкӏуэу, программэ щхьэхуэу йокӏуэкӏ лӏыхъужьхэм я партэхэр еджапӏэ къэс щаухуэныр. Апхуэдэ зы плӏанэпэм щылэжьащ ди тезых гупыр. Зеикъуэ еджапӏэ кӏуэцӏым псэр дихьэхыу ягъэхьэзыра плӏанэпэм щыплъагъу лӏыхъужьым и партэ жыхуиӏэм псори гумащӏэу хущытщ. Ар ягъэхьэзыращ езы еджапӏэм илъэс куэдкӏэ щылэжьа нэрыбгищым я фэеплъу. Ахэр Хэку зауэ иным хахуэу хэта иужь, мамыр гъащӏэм и деж егъэджэныгъэ лэжьыгъэм пэрытащ къуажэ щӏэблэр ягъасэу. Школым и зы къалэнхэм ящыщ сабийр, щӏэблэр Хэкур фӏыуэ ялъагъуу, Хэкум пщӏэ хуащӏу бгъэсэным, ар яхэплъхьэным. Зеикъуэ къуажэм адэ Хэку зауэшхуэ лъандэрэ лӏыхъужь куэд къыдэкӏауэ щытщ. Абыхэм я щапхъэкӏэ, мис иджыпсту мы спецоперацэм хэта щӏалэгъуалэхэм, Шэшэн зауэм хэта щӏалэгъуалэхэм, абыхэм я щапхъэкӏэ сабийхэр дэри зэрыдгъэсэным дыпылъщ. Ахэр къуажэм щыщыщкӏэ, езыхэм яцӏыхуу сабийхэм щыщыткӏэ, ахэр щапхъэу къыщыпхькӏэ ахэр нэхъ къапкърохьэ, ахэр нэхъ зэхащӏэ, ахэр нэхъ къагуроӏуэ и мыхьэнэр. Абы къэралым щхьэ, мамырыгъэм щхьэкӏэ дэ къытхуащӏар нэхъ зэхащӏыкӏыу нэхъ къагурыӏуэ мэхъу. Сабийхэр мыбы къыщыдыхьэкӏэ переменэм и дей, уеблэмэ переменэм къинэмыщӏа урок историехэм, Адыгэбзэ урокхэм и дей сабийхэр экскурсие хуэдэу мыбы къатшурэ, нэхъ цӏыкӏухэр нэхъ такъырхэм къашурэ нэӏуасэ хуащӏ абы лӏыхъужьыгъэ зэрахьам, абыхэм мамырыгъэм щхьэкӏэ хэлъхьэныгъэ ящӏам. Еджапӏэм щеджэхэр хэкупсэу гъэсэным ехьэлӏауэ къызэрагъэпэща плӏанэпэм увыпӏэшхуэ щеубыд операцэ хэхам хахуэу хэта я къуажэгъухэм я лӏыхъужьым и партэхэри. Дэтхэнэми ехьэлӏа дэфтэр тхыгъэхэри щӏыгъужу я сурэтхэри тетщи, ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэм лъэкӏыныгъэ яӏэщ къуажэм и пщӏэр зыӏэтхэм щапхъэ трахыну. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжь Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Махуэ гуэрхэмкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Ставрополь крайм щызэхэтащ боксымкӏэ спорт зэхьэзэхуэ зэмылӏэужьыгъуэхэр. Ахэм я деж зи лъэкӏыныгъэ зыгъэлъэгъуэн зыхузэфӏэкӏахэм яхэтащ Али-Бэрдыкъуэ къуажэм щылажьэ Нарт бокс клубым и гъэсэн цӏыкӏухэри. Текӏуэныгъэ защӏэкӏэ мы махуэхэм зи жылэри зи лъэпкъри зыгъэгуфӏа боксер ныбжьыщӏэхэм зыздагъасэм щыӏащ ди тезых гупри. Шэджагъуэ нэужьым спорт зыгъэсапӏэм къекӏуалӏэ ныбжьыщӏэ плӏыщӏым яхэтщ Али-Бэрдыкъуэ нэмыщӏ нэгъуэщӏ къуажэхэм щыщхэри. Ауэ иджыпсту мы щӏалэщӏэхэр псори зы командэщ, зы щӏыпӏэ кӏуа нэужьми я лъэкӏыныгъэ къуагъ ямыщӏу, Мис мыпхуэдэу пщӏэнтӏэпс къайжэхыу зэрызагъасэм хуэдэу зыкъагъэлъагъуэ. Ставрополь крайм хыхьэ Курской станицэм щекӏуэкӏа зэпеуэм щыӏат иджыблагъи, медалхэмрэ кубокхэмрэ я куэду къагъэзэжащ. Бещто Имран, нэхъ цӏыкӏу дыдэхэм ящыщу, Мысрокъуэ Роман, Бердыкъуэ Артур, Хьэджыру Тимур, Мерэмыкъуэхэ Рамил, Хьэбэз щыщ щӏалэ цӏыкӏу си дежкӏэ къокӏуэ, Пхъэшхэ Яй Артур, Езауэ Амир. Хьэщпакъ Алим, Тыӏэщ Амир, Шорэхэ Самир и Жьакуэкӏэ къикӏыуи Хъупсырокъуэхэ Амар жоуэ. А щӏалэ цӏыкӏухэр США псоми первэ къэтхьауэ дгъэкӏуэжа, ди щхьэр ину тлъагъуу дгъэкӏуэжа, пояситху къафӏэтхьа. Ныбжьыщӏэхэм я гъэсакӏуэм зэрыжиӏащи, текӏуэныгъэкӏэ къекӏуэлӏэжахэм дяпэкӏи куэдкӏэ ящогугъ. Боксым илъэсих хъуауэ сыхэтщ. Сигу къигъэкӏа папэ сыкъэкӏуэну. Самооборонэ сиӏэн щхьэкӏэ, зысхъумэжыфын щхьэкӏэ. Нарт клубым и фӏэщыгъэцӏэр зыгъэпэж мы спортсмен щӏалэщӏэхэм ялъэкӏынур мы зыгъэсапӏэм и дежи щынэрылъагъущ. Кӏапсэ елъэнри, топ цӏыкӏу гъэлъеинри, езыр-езыру зэпеуэнри я къару илъу ягъэзащӏэ, зэпеуэхэм я деж къапэщӏэтхэм къыхамыгъэщӏэфын папщӏэ. Зэрыпсэуэ къапщтэмэ, нобэрей спорт зыгъэсапӏэхэм я къалэн нэхъыщхьэр щӏэблэ узыншэ къызэщӏэгъэувэнращ. Аращ мыпхуэдэ къулыкъущӏапӏэхэм я лэжьыгъэр нэхъыбэу федеральнэ программэхэм я нэӏэм щӏыщӏэтыр. Къардэн Заремэ, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иублащ муслъымэнхэм я нэщӏ мазэ лъапӏэр. Дэтхэнэми лъэкӏыныгъэ диӏэщ ӏуэхуфӏхэр тщӏэну, ди псэ къабзагъэм зедгъэузэнщӏыну, ди лъэӏухэмкӏэ Алыхьталэм зыхуэдгъэзэну. Псом хуэмыдэу иджыпсту дунейр мамыру щытыныр дызыщӏэхъуэпс ӏуэхугъуэщи, Тхьэм ар нахуапӏэ тхуищӏ. Нэщӏ мазэр хъерыгъуэкӏэ езыхьэкӏыным ящыщ зы дэтхэнэ зыри Тхьэм фищӏ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фыкъытпэплъэ, зэпыугъуэ нэужьым адыгэбзэкӏэ нэтынхэм пытщэжынущ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэфӏынущ. Жьыр ищхъэрэ-къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищ-метриплӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏыу. Махуэм хуабэм градусипщӏым нэс зиӏэтынущ, жэщым щӏыӏэр градуситӏкӏэ ехынущ. Хьэбэз и деж махуэм хуабэр градусиблым нэсынущ, жэщым градуситӏкӏэ щӏыӏэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градусийкӏэ хуэбэнущ, жэщым щӏыӏэр зы градускӏэ ехынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм хуабэр градусибгъум нэс дэкӏуеинущ, жэщым щӏыӏэр зы градусым нэсынущ.